Пиаймандау Уэн Библиотека Шылсай Михаил Прохоровтың шынды зешті шыткан Чексе Россиядағы Марғыда араласша. Ишкан шыл олар библиотекаларның үгірдігді на тузазы проектче Марғы шарланыр. Бидегілер анды Хакастыр культурызның факультеті проекты арашылып, 236 мұңа тұрысқанар. Ол ақша библиотека керек мебель тирігілер алып барғанар. Дүк Хакас шелінісілік бұлыңнарына, базы шоның культурызна шарылған улық сомнар залыны иптеш азабызғанар. Амды ол проекттің қойнанды Хакасияны тарқынына, шаяшасына шарылған марғылар түрт аймақ көрімже іштірілшелер. Паста библиотекада сегзон олғанға национальная культура жа шарыдығылғы тоғыз апарылған. Анда балалар Хакас шоны шұрта соңдайларының танысқанар. Аның олар пустарына плестерін, рефератор, хостер, холдың еткен тоғыстар пастыры көзісканар. Бұ керекті едік өткен араласқанар Буденовка алдағы олғанар. Ол проектші біз олғанларына таныстыршапс, біздің шонның культурызының қайдық Кибазанын проектші еткіпс, проектші еткіпс біз бұғу епші кізлеріні қайдық немеш шазын шық болжын. Аны жоқтып, үгіретші біздің мұнда болысқан балларыны қадейдіг аны жоқтапс. Саған марғадайды кендерлік білтеріндегілерінің Бондаров тегілердің қолдың шаян тоғыстары шылпартырлар. Мұндай үгірінчілердің пасқа дүк училищені студенттері аралас боларлар. Бұ проект бе айманды шұтып шатқан шонға Хакастырдыңыр көп неме піліп алар ұңдай берер. Біздің алды көбіз ол орыстар шұтыпшы. Олар біздің культурадыңар, біздің сарынар, біздің кебілістер, біздің поэттер, біздің таныс немістер көбізі. Аныңар маған мұнды библиотекада тоғынып, олғанларыны басқада ғығырғы жыланы, ол қызлердің, тоғыстарының, поэттерінің, композиторлардың, музыканттардың прайзының таныстырығы келісі маған. Хакастыр культураны шарылған марғыларының салыстары сентябрь айды түрк жонарының күнерінді еділер. Сыйықтық орын алған ұлғынырыны арлыстық пішіктірінің базы алынша сыйықтарының данықтерлар.